¿Cómo están? ¿Qué onda, gente de YouTube? ¿Cómo están? ¿Todo bien por ahí? Espero que tengan un lindo día, tarde o noche. No sé si para ustedes este video lo estén viendo en la tarde, en la noche, en la madrugada, cuando estén trabajando, cuando estén en la escuela, en la secundaria, primaria, no sé. Pero bueno, como verán en el título, pues haré mi primer unboxing. La verdad estoy emocionado. Bueno, más emocionado estuve cuando por fin ya me llegó algo que pedí. Obviamente no voy a decir qué es. Eh, la verdad es, no les voy a mentir, me emocioné muchísimo porque es algo que yo siempre he querido desde que tuve una laptop. Si no les he contado es que yo antes de tener pues una computadora gamer, ustedes no la están viendo, pero pues, está pues, aquí. Si no, ya en un futuro pues les mostraré pues por así decirlo, setup. Acá traigo lo que me llegó. Obviamente ya lo habrán notado al inicio. Eh, pues lo pedí desde Amazon. Es algo que de verdad he querido mucho desde que veo YouTube de mis youtubers favoritos como Fernanfloo, Town Gameplay, Verse Gamer, el Rubius. Obviamente no les voy a decir qué es lo que está aquí. Obviamente lo vamos a abrir juntos. Bueno, lo abrí porque cierta persona pues me pidió que le enseñara esto a otra cierta persona, pero bueno, hagamos de que no sabemos qué hay aquí, ¿sí? Pues miren. Tan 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 tan. Esto es incómodo. Haciendo el momento más incómodo de lo normal. Bueno, lo que pedí es esto, un podcast, un HyperX podcast. Este micrófono la verdad me gustó mucho. Su diseño, la verdad me gustó mucho. Y la verdad, siempre he querido uno para cuando juegue con mis amigos, porque hagan de cuenta que con esos audífonos, no sé si, bueno, no lo habrán notado en un video que hice anteriormente, que es de Fortnite. No lo habrán notado porque ahí con con una aplicación que no me acuerdo, ya me acordé, DaVinci, ya me acordé, con la aplicación DaVinci, pues ahí me aseguré de que no se escuchara tanto lo que capta el micrófono de los cascos. A lo que me refiero es que cada vez que juego un juego con cierto volumen, obviamente cuando está fuerte el juego, lo que pasa es que este micrófono que están viendo aquí, que es el que estoy usando para hablar ahorita con ustedes, lo que pasa es que cada vez que juego un juego así con cierto volumen, este micrófono lo detecta, cosa que no debería hacer, pero pues, es inevitable porque siempre que ando jugando, por ejemplo, no sé, League of Legends con un cierto amigo que quiero mucho, la verdad lo quiero muchísimo, este, pues cuando suena la voz de, no sé, Seth o Mordekaiser o cierto campeón que uso a veces, eh, se escucha doble en el micrófono y pues siempre he pensado que como que fastidio a mis amigos con eso, ¿no? De que se escuche el eco y yo pues, tratando de como moverle ahí el mezclador de sonidos para que no se escuche tan fuerte el juego y no fastidie en Discord. Pero esto la verdad es mi solución, la verdad. Siempre he querido un micrófono no tan profesional como los que hacen podcast, los que son artistas de solitarios o de dúos, cuartetos. Yo me conformo con un micrófono que tenga una buena calidad de audio de entrada y que sea, digamos, pues fácil de usar. Espero poder entender cómo se usa este micrófono porque, como les he dicho siempre he querido uno y ahora que lo tengo va a ser mi primera vez usando un micrófono para esto, para que ustedes me puedan escuchar bien, para que cuando esté jugando un juego no tenga que estar moviéndole ahí el volumen de tanto de mis cascos como el de la edición. Pero bueno, vamos a abrirlo.
demonios, tiene cinta. Y no traigo una navaja o no traigo cuchillo, pero para eso son las uñas. Creo que aquí me voy a tardar un buen rato. Pues creo que tendré que hacer un corte, amigos, pero ustedes pues no lo sabrán. Ustedes va a ser un pim y nos vemos en un momento. Uh, pues querida audiencia, ya le pude quitar la cinta después de un rato batallando acá con quitarla con mis uñas. Pues ya lo he abierto. Vamos a ver qué tiene adentro. Ahora te imaginas que no quiere abrir el cartón. Sería de locos, sería de locos. Sería mucho de locos. Ok, instructivo. Bueno, no sé qué es eso, la verdad, pero ya lo siguiente, pues sí es un instructivo para ver qué lleva pues aquí en la caja. Miren esto, viene con un protector de plástico. Uy, a ver, voy a bajar esto. Lo voy a doblar para que ustedes puedan presenciar esto, porque la verdad para mí es algo emocionante hacer mi primer unboxing desde, no sé, o sea, me siento muy emocionado la verdad compartir esto con ustedes. Siento que compartiéndolo esto con ustedes pues puedo entretenerlos, hacer que pasen un buen rato. Bueno, por lo menos un buen rato si está bien para ustedes, viendo cómo pues un viejo de 20 años trata de enseñar algo que compro. Pero bueno, a ver, me voy a hacer un poquito para atrás para que puedan ver bien. Ahí está. Dios, es que de verdad no se podía abrir. Estaba tratando de abrirlo suavemente porque pensé que era de las típicas cajas que nomás tienes que jalar tantito y ya se libera. Oh, ¿qué pasó, Kira? Es mi perrita y no se asusten, ¿eh? No los va a morder. ¿Qué pasó, Kirita? ¿Te asustó el ruido de la caja? Ya. Miren, ya. Uh. ¡Oh, miren! ¡Miren cómo se ve esto! ¡Increíble, man! Mira, hasta tiene su cable del el puerto para la computadora. ¡Oh! Y miren, eh, el cable es de, ¿cómo se llama? De tela. Eso lo hará más resistente. Me gustan mucho los cables de tela. Siempre he querido personalizar, por ejemplo, el cargador que tengo por allá. No lo pueden ver, obviamente, pero pues lo estoy usando de cable para que pueda grabar desde mi teléfono. Miren, está muy bonito. De verdad me gusta, ¿eh? Oh, ya sé para qué es esto. Y bueno, ya se los diré al final. Ya se los diré al final. Oh, oh, Dios. Está muy bonito. Eh, y wow. Es que no sé qué decir. De verdad, esto me está dejando boquiabierto. Uh, Algo que también estoy viendo es que tiene algo aquí. No sé para qué sea, pero pues, ya lo averiguaremos con el instructivo. Bueno, yo lo haré fuera de cámara. Dios, Dios, me encanta el diseño. Y luego estas ligas, creo que son ligas, estas rojas, que no sé si las están viendo. Estas ligas le da un toque muy bonito. Oh, y miren, ahora que me estoy dando cuenta, tiene una perilla que era, no sé como les digo siempre, o sea, no sé para qué sea, pero yo pronto lo averiguaré. Oh, Dios. Ya encontré dónde se conecta el puerto, nada más que no sé si lo puedan ver. Está por ahí. Creo que apenas se ve porque esto está tomando cámara como si fuera un famoso. Pero ahí se ve apenitas, creo. De verdad ay, Dios, no sé qué decir. Me está encantando mucho esto, de verdad. Eh, ah, algo que les quería decir. Este, Dejen bajo esto. Este, Algo que también compré, pero lo abrí rápido porque me emocioné tanto que lo armé y todo, hasta lo tengo aquí al lado. No sé si lo puedan ver, creo que apenas, no sé si se ve, pero, pero pues aquí está.
Contemplen un brazo. No un brazo humano, es un brazo para el micrófono. Miren, miren. Está muy bonito. La verdad me encantó mucho el diseño. Y esto, la verdad no sé cómo ponerlo. Pero, si quieren... Bueno, de hecho lo voy a hacer, mira. Voy a hacer un pequeño corte para que no se coman esto de que como tardo 5 años en poner el micrófono, ajustarlo, que no se caiga o lo que sea. Pues, bueno, nos vemos, ¿eh? Ah, gente, querida audiencia, querido público, como ven, ya he podido ponerlo en este brazo. Nada más que lo que estoy notando es que algunas piezas, como que no enroscan bien o no sé cómo encontrar la forma de que apriete bien, de que apriete bien esto, porque lo que intento hacer es que quede bien enroscado, ¿no? Pero bueno, lo importante es que ya lo tengo aquí. Como lo pueden ver, ya está en el brazo y todo. Ahora ya lo puedo mover por el espacio que tengo acá. Dios, es que no sé cómo enroscarlo bien. Si saben alguna manera de cómo, pues, enroscar bien esta parte para que no se zafe, porque pues, este micrófono lo voy a tener para todo el rato que yo quiera. Me gustaría saber cuál es la forma más sencilla o más fácil de que se enrosque bien tanto esta parte de metal aquí, no sé si lo están viendo, esta parte de metal aquí como esta de plástico de color negro, porque estas dos partes, si se llegan a desenroscar y si se llega a caer el micrófono, no vaya a ser que se dañe el micrófono. Pero bueno, yo creo que para darle una bienvenida a este micrófono hay que probarlo. Lo malo es que pues tendré que acá configurar acá con el OBS para que pues tenga acceso a que el micrófono capture mi audio. Pero no se preocupen, como dije, un corto y seguimos con el video, ¿eh? Eh, ¿Se me escucha? Obviamente no sé si me van a responder, pero por eso pues puse acá en el monitor el OBS para saber si se escucha o no. Y de hecho, qué bueno que sí me capta la voz. Yo pensé que no me iba a captar la voz porque pues, añadir una entrada de audio en el OBS sí es algo complicadillo. Pero ya con el tiempo pues le vas agarrando la onda. A ver si escuchan esto. Uy. Sí se escuchó, lo acabo de ver. Se escuchó como tronó mi muñeca. Oye, pero la verdad no está nada mal. Y eso que no me falta probar los demás sonidos porque miren, bueno, no lo pueden ver ahorita, ¿verdad? Pero hagan de cuenta que tiene la perilla que les mostré anteriormente, que es para... Yo pienso que es para acomodar la forma en la que capta el audio, el micrófono. Creo que está como que en un tipo radio, como más o menos así. Creo que así está configurado. Pero la verdad está muy bonito. Y luego miren cuando le aprieto aquí. Y luego cuando se enciende se ve muy bonito. Y luego me estoy dando cuenta que cuando lo apago como que se ve algo que tiene adentro. No sé si es algún tipo de espuma o algo para evitar como que a veces la filtración de aire tosca de como las P's y con las S's, creo que son con las P's o con las S's, o cuando haces cuando soplas o algo así, ¿no? Pero bueno, pues creo que ha sido todo. Pero bueno, espero que les haya gustado este video. Espero que tengan una linda tarde, una linda noche, una linda mañana, que les vaya bien en la escuela, ya sea en
preescolar, primaria. Bueno, en preescolar no me van a estar viendo, pero bueno. Solo trato de ser amable con todo el mundo que tiene pues obligaciones. Bueno, yo ya no tengo obligaciones porque pues yo estoy de vacaciones actualmente de la escuela de la que estoy yendo, así que tengo todo el tiempo suficiente como para poderles traer contenido a YouTube antes de que regrese a clases. Este, pero bueno, espero que les haya gustado el video, espero que se la hayan pasado muy bien viendo este pequeño videito, creo que corto. Y nos vemos en un próximo video. Adiós.